Pamiarsa, kantos mangkin kahanan ekonomi ring Bali sayan ngareredang, napi malih level PPKM sampun katincapang ka level 3 ring panguntat warsa sane jagi rauh. Kajejehang kahanan inucap ngawusanain ekonomi krama Bali. Medalnyane varian Omicron sane sampun nglahlah ring makatah panegara kadadosang pikobet sane ngawetuang rasa meweh olih pamrintah sajeroning ngemit pantaraning kesehatan utawi perekonomian. Pikobet inucap ngawetuang pamrintah nincapang PPKM nuju level 3 majeng Bali, tatkala pikeling Natal miwah wanti warsa sane jagi rauh. Asapunika taler perekonomian ring Bali kakantenang sayan ngrered. Manut Ketua Umum BPD HIPMI Bali, Pande Agus Permana Widura, nampenin pikobet sakadi puniki patut kaselehin becik, inggihan saking baga pamrintah wiadin panyarengan krama. Paiketan dane mapangapti yening level 3 inucap sampun kamargiang, pamrintah patut nguratiang kahanan para pangusaha Bali, mangdane kantun sida mamargi. Pet prade kaluputang janten sida ngreredang ekonomi krama Bali. Kami selaku pengusaha muda Indonesia melihat hal ini sebagai suatu challenging ataupun permasalahan yang harus betul-betul diselesaikan secara bijaksana, baik dengan pemerintah dan masyarakat. Karena kita harus melihat dari kedua sisi, dua belah sektor, baik itu perekonomian dan kesehatan. Harapan kami apabila memang PPKM 3 ini harus dilakukan, tentunya pemerintah juga harus menyiapkan plan B bagi pengusaha-pengusaha agar bisa tetap menjaga eksistensinya. Karena jika hanya peraturan saja yang dibuat, hanya melihat dari salah satu, apa, sektor, yaitu sektor kesehatan, dan menyampingkan sektor ekonomi, ini juga menjadi bom waktu yang cukup berbahaya bagi pertumbuhan ataupun stabilitas daripada keadaan masyarakat. Agus Pande ngusulang mangdane kamargiang relaksasi saking perbankan majeng pangusaha antuk ngawewehin modalipun. Manut dane patut kaicen uratian khusus majeng para pangusaha Bali sajeroning ngemit aset-aset sane kaduenang. Pamrintah kaaptiang nyelehin imbang sadurung medalang kawijakan. Inggihan nyelehin baga kesehatan miwah ekonomi mangdane sida mamargi antar. Andika, Bali TV.